Kani kedai kedu darshan Meghalaya bat ni pediang semua bahaya pi baro syakatup kubor mentah ke janmit. Shua ban pai syaki kubor ki babenya angin ya pet shua yakimat bakongsan. Kami benia Menteri Rangbak ke Jela u Konrad ke Sangma ya ke jing telun ke jing shna ya ki Meghalaya houses hakeleng kari. Biar jurip ki riu syampang na IIT Guwahati ya ke jaka berdukut surok hajan ke jingking umpar en betha udisi ban penstet ya ke jing maramot ya ke surok ba. Penbena umudi balatau da ki fast track code bantian bishar halor ke jing lait tu ki jingkeli ke examen need ong ru bakathong bahakmat ke sarkar kedai ban ai kalawai basngan yaki samla puli. Where Menteri Ketenat Parliamentary Affairs ukur Kiran Rijiju banyatai halor ke jinglait tu ki jingkeli examen need ong ru baka sarkar ke kloi banyatai klem dabu kendon. Batyatai Menteri Ketenat kam yalekai ke sarkar pedeng ban penklan ke jinge treilang haki kam yalekai ha ke jingyalang balong ha Glasgow penkre ke India ban yok penlong ya ke Commonwealth Games ha u arhajar laipo. Mentangin ya pai shua syaki kubor na ke Jela. Menteri Rangbak ke Jela u Konrad ke Sangma ulaya thu baka sarkar kadang kemi benia halor ke jingjam syaprang jong ke jingshna ya ki Meghalaya house ha keleng kari. Bakentup ya ke jing terwa ban shna sakibat thamai ha New Delhi, Navi Mumbai, Vellore, Noida, bat Hyderabad, katba ke jing penbha bat maramot ya ke Meghalaya house ha Bengaluru kalayat syakmat bat kemi lenti ban pendep ha ke basdang jong usnem banwan. Menteri Rangbak ulaya turu bahaka jingyalang lakmi benia halor ke Mission Golden Spice ke Mission basan senem na ke benta Ocean Rai ke baka sarkar ke bu thong ban penmentoi syu sakumba khatnyo hajar ngut kinong rep bat ban kentiu ya ke jing penmi ya Ocean Rai kan kiu da sanpau hajar metric ton lingba ke jing penbha ya kitiar kitar bat ke jing kershan ha ke bayadei bat ke yo kahat. Additional or rather the new infrastructure to come up in Vellore. As you're aware, in Vellore also we have large number of patients who are visiting Vellore for different medical needs. And therefore we have decided that in the land that is allotted to us, the infrastructure will be improved and a new building will be put up with more rooms and more facilities and better facilities. For Meghalaya, the Lakadong turmeric was selected. This project is for 5 years and a total investment of about 175 crores will be invested, out of which 50% will be given by donor ministry, 33% by the Agriculture Ministry, Government of India, and 17% will be invested by the state government. Through this particular mission, different supports will be given to the farmers where area expansion will take place, new technologies will be implemented, different training programs will be given, processing units will be set up, and a different kind of logistic supports will be given to our farmers as well as our different entrepreneurs and the different FPOs who will be working in this particular mission. Kakenhun ki riu syampang na IIT Guwahati kila let ban jurip ya ke jaka badekut ke surok Shillong Dauki ha ke benta badan marjan bat ke jingking umpar et. Deputy Commissioner ke East KHASI Hills Abhilash Baranwal ula ong ba ke jing julor kala long ke bejur kumta ke jing maramot kan khambam por slem. Deputy Commissioner ula ong baki Bor Sinshar District kila betha ya ke NHIDCL ban a ya ke por Bashai ya ke ba ke mang ban pendep ya ke ni ke jing maramot bat ru baka Bor Sinshar District ke penlong ya ke jing yalang kemi benia halor ke jingyat ke kam arsin shitayo. Kat haduk menta ya ki kali la beteng ban peniat na ke surak bak krik kedang baki kali na ki tan pen ursla kinyo ban kiu bat hiar.
The landslide that you have mentioned as is clear from the visuals, it's quite a major landslide. The entire road has caved in. So at the start also the NHIDCL said that it's something that they cannot really repair in 1 month or 2 months. They'll require a substantial time. Their expert from IIT Guwahati has already visited. Today itself, in fact, SDO Peninsula has called a meeting at 11 a.m. I'm still waiting for the minutes of the meeting. But then the instruction which I have given to my SDO is that this monitoring has to be done on a bi-weekly basis. Simultaneously, NHIDCL will have to give clear deadlines for every actionable point, whether it is, let's say, expert report, whether it is the start of the work, whether it is end of the work, and those clear deadlines will have to be adhered to. So rest assured, I mean, from the SDO civil administration side as well as our district administration side, we are taking it up with the NHIDCL to make sure that this road is restored or some subway sort of thing is provided at the earliest. Deputy Commissioner ka East Khasi Hills Abhilash Baranwal ula pensyai bakan omdan kanu ka kabu yakinong Bangladesh ban pendan kam daki jaj khasi ban yok penrung kerteng haka special intensive revision ka badang yaj menta. Uong baka SIR ka David tang ban pensisya yakinong tap vote baladon lupa haka electoral roll am ban penrung kerteng temai. Ulaya tu bajan hadu kendai pusan na kasispa ki enumeration form lala ban sam bat kumba sau pusan na kasispa pat la dep penrung hakikor ki bor ne digitize. Bat ong balakmi lenti bakani ka kam anla ban pendep shwa ka por balabu kata ka arpu kendai terik unaitung. So difficulties, yes, BLOs are indeed facing difficulties. It was a steep timeline for them to cover all houses within the 1 month that have been given to them, and also to ensure digitization. Ideally, these forms are supposed to be filled by the electors. But as we understand, there is a lot of apprehension amongst the electors. So whenever our BLOs are going to the houses, the electors are requesting our BLOs to fill the forms on their behalf. So the mechanisms are actually quite foolproof for any elector to be, so first of all, those electors, those people, let's say, who are not Indian and have adopted KHASI surnames, they will only be given enumeration forms if they were already a registered elector during 2025. If they were not a registered elector, in that case they will not even get enumeration form to start with, because this is not an exercise to enroll people, this is only to validate those who are already enrolled. That is the first distinction. The second check is that they also have to either be themselves enrolled in 2005 electoral roll, or their immediate family member, their mother, their father should have been enrolled in 2005 electoral roll. Kilong ying basyakta na kajingslay hakasnong pahamlang Ribhoy district mentakas ngi kilalet banya kendu yo additional deputy commissioner ka Ribhoy u Jonathan Shilla bat dawa baka sorkar ka day banyarap mardor na kadaw ka jingjulor ka bakraw ya ka ying kasem jongki na kadaw jong ka jingslay Kinong siyang sinong kila keno baka jingnang jubor ka jingslay ka day na ka jingbambiang kanala penyaj bat kila kentu ya ki bor Senchar district ban wan jurip daladi bat ban shim ya ki sinjam ban yada ya ka na ka jingslay hakipor bandangwan. Tekai ka bunka manta mardor kalong ba ngi Ahmad jong officer ngi lakran dak basyai baka day ka jingbor kam ka Ahmad ya manta baka day bandono ka inspection nakaliang jong bor penyaj district hawat akisi ki baladap nakaliang jong lokal embali baru video kilalit ban akses kan rei hadu menin mene kam shimladon ka jingkhot ikini kilong ying ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki kendiat sini ki banwan kan di bandono ka jing trei bersina da ka jing king ka jing kuat ikini kilong ying mene ngatara ki mlak pantau ka jing kuat ka jiki bolong ba ketika yumpai de ben seino namar kami hap ka tung ga jaka jadi mesina da ka jing king kata ka di ka jing dawa jing kini kilong ying ngatara barok ki kuat umtaan ki kuat bakan dono ka jing king nang tu te i emily jong ka mo korwat dak ba burom ni kemen piwan syaboy piadon ki business piadon ki jaka ki putra shane ni welcome ye pi henry wat nyon ni uduk siliang ukup siliang usem siliang senong dan ke jing ka bakhau tengi kwa ba kathe ka pon blok yangi ka kwa agi kwa bikin pinkilarno nin kwa ya ke kandon ke jing wet ru te henry cerita ni la sang hang the menjudan kita ka ka ban pendik ka ban penjat ka ban pengau mentah na tulung yeng ka ka ya to isin elam ko trai jaka ko trai puta to isin elam yang gi badok ki bakrau nata
ni kuat ke jing kerman ba pi pen ko ye ketika bangin chong suk chong san ku mangi chong menchua Kinong tray master role jong katanat PHE hajawai kila penpau ya kajing sngokia halor kajing sakut katulap jong kila saubenai. Ha kajing yalang bala penlong ha Chiliang Right Community Hall hinin kesngi kinong tray kila rai ban aptat hadu ka laipoi terik unaitung ban pelat ya katulap badang sa jong ki. Ka all Jantia Master Role Workers and Labours Union kala kentu ya kibor badai pej ban shimkia ya kani kamat bad ban pentikena bakatulap kinong tray kadai ban laj ha kapor ka babiang. Hagaprantrek ka ang postel yung ina andaram civil subdivision yung unit yung all Jantia Master Workers Labor Union. Hagatagyalang wan ini na hado dat iburai. Kadi Master PHE hanya kalaman. Ila tembor ki hoben. Kau kiya tu lah kita. Dah do lah hai. Kau kata sini ke pratat menaju. Kau kodi ki bro ki master hai. Ye PWD. Building lemah. Oh ya kalam ye tu lah. To eno tu dah. Kalam ye tu lah. Ye berdaun tu lah. Ka Hill Farmers Union kala kentu ya Deputy Commissioner Karibhoi ban penyeng daki kerdap talasi ban perking ya ki jingri kum ki snyang ki siar ki masi bat ki wedi ki jat jingri ki bawanra na syabar ke jela. Kaseng ke penpauru ya ke jing smokia halor ke jing do nong ki nong rep na kadaw ke jingpang African Swine Fever bat kaseng kadawa badai bandon ke jingpet benia ki jaka set slung bat ki sernot ban peni ya ka kwat kakhia jong baro ki jingri bawanra na syabar ke jela. Nakaliang udisi ula kular ban pet ya kani kamat bat ban shim ya kisin jam ki badai halor ke jingdawa jong kaseng. Ni smokia aplat ke deba. Dekini ki entry point 4 dan sai hadu menta. Nim 4 yu jupit. Ba hatu nakaliang dong ka department lani nakaliang ke sarkar. Kilale ai kilawat jaka lani kilawat ikanu kanu ka ya kanu ka point bakin bu ikini ki entry exit point. Tehnrei ka bas ngausi kalong ba Niyok kubuar penban, bah hakajaka bangin bangi expect ya kata ke entry, Henry menta kidan penban kibriu, kiba nyimla bantip kidai manu, ki krong pisa nakini ki kali ki bakit ya kini ki jingri, kum kamasi, ki siang bat kiwai ki bawan penpoi segejala katuni, dah kaba ki krong khatsan hajar kawai katrok, bat saw hajar pita kawai ka pick up. Kani ke jingkrong kadai baik kaba isu transfer lani isu penpoi baik lingba ke online payment Henry ngimtip pada menu kini ki beriu kabangi yo ke kubor na kini ki perlok kiba jupenya ye kini ki jingri lani ki buan rado asa kejela ki ong ba lada msiu ya kani kapisa dan lada umdan ya kani ke certificate kini ki jingri kinomla bandung asa kejela ka jumi Mentangin ya pai ki kubor nakaleng kathan chatai lami ngi. Menteri Rangbak ke Jela Assam Dr. Himanta Biswa Sarma mentah kesngi ula lej banjurip ya ki Jakasa Shipor ki lanot basyakta na ke Jingshlei ke badan Habhaskar Senior Basic School Hadergaon. Ha ke jinglet jurip usarma ula ya keren bat ki longying ki basyakta bat ula kular baka sorkar kan ai ke jingkershan bapura na ke benta kitu ki basyakta bat ban ai ki jingyarap ha ki Jakasa Shipor ni ban ai Jakasa ya ki lada ki donkam. असम में बाढ़ परिस्थिति काफी गंभीर है। अभी तक 40 लोगों का देहांत हुआ है, लेकिन हमारे आकलन का अनुसार अभी भी 70 से 80 लोग लापता है। मेरा अंदाज में कैजुअलिटी फिगर और बढ़ेगा। ये पूरा परिस्थितियां इसलिए हुआ कि नागालैंड में क्लाउड ब्लास्ट हुए, पहाड़ों से पानी आए और हमारे 4 डिस्ट्रिक्ट को बुरी तरफ इफेक्ट किया। काफी लोगों का घर टूटे, पूरे बिल्डिंग का ऊपर तक पानी चला गया और एक बहुत ही भय का माहौल भी बना। सरकार जो भी कुछ हम लोग का साधन का अनुसार हम लोगों को जैसे भी हो राहत और पुनर्वास के लिए हम लोग काम करेगा।
और मेरा विश्वास है भारत सरकार से भी हम लोग सहायता मिलेगा और हम लोग मिल के लोगों को मदद करने का भरपूर प्रयास करूंगा. Mentangin ya pai syaki kubor na kelengkari. Menteri Rang Bak Duk Keri Narendra Modi minta kesengi ulapan benar bala tau ya ki fast track courts ban penti kena ya ke jing state ke jing tian bishar bat ke jing ai saja ke ba ya ki badan keti ha ke jing lait tu ki jing keli ke examen need. Hapdeng ke jing ya ki ke bajer da ki samla puli Menteri Rang Bak Duk ula ong ban yada ya kalawai ki samla keri ke dei ke thong ke bah khmat duk jong ke sarkar bat ula betha ya ki bor badai pet ban shim ya ki sin jam babiang halor kani. Menteri ki kampok yeng Amit Shah ula pediang skobha ya kani bat ong bakani kadai kasin jam ban penti kena ya kalawai basngan jongki samla pulih. Menteri Ketenat Parliamentary Affairs jongka sarkar pedeng Kiren Rijiju ula kentu ya kaliang persya bakin ya shim bentah ha ka jing ya tai halor ka jing lait tu jongki jingkli examen need klem kinu ki kendon da ka baong bakani kamat amdei ban penlong kamat san perthei bat dei hok ban yo ya ka jing ya tai ka badon jingmut habaro arliang ki yeng dorbar jongka parliament. Syuk-syuk ha ka bayadei bat ka jing penbena jong Menteri Rang Bak Duk halor ki fast track court Rijiju ula ong baka sarkar kala penkre na ka benta ka jing ya kren ka babnia. Ha ka juk kapor ha pedeng ka jing perta bat ka jing ya ki na kaliang persya la pensange no ya ka lok sabha tat ha kapor khatwei baje la shai kasngi. आज हमने उम्मीद किया था कि नीट एग्जाम पेपर लीक को लेकर के हम आज डिस्कशन शुरू करेंगे, पर उम्मीद था कल ओपोजिशन पार्टीज के कई नेताओं से हमने बातचीत किया, कांग्रेस पार्टी से भी किया और सबने कहा कि एक रास्ता ढूंढते हैं, लेकिन बाद में जाते जाते फिर से उन्होंने कंडीशन लगाना शुरू किया, फिर अलग अलग बहाना बनाना शुरू किया। फिर शाम को भी मैं उम्मीद था कि कांग्रेस पार्टी और बाकी विपक्ष के और भी साथियों से हमारा बातचीत करके एक हम रास्ता ढूंढेंगे, क्योंकि आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत साफ शब्दों में कहा है कि छात्रों का, युवाओं का जिंदगी के लिए और उनका सिक्योरिटी के लिए पूरा कदम उठा रहे हैं और उसमें कोई ढील नहीं होगा और कॉम्प्रोमाइज टॉलरेट नहीं करेंगे। प्रधानमंत्री जी ने बहुत साफ कहा है। और आज अगर हम चर्चा करते हैं तो देश भर में जितना जो पेपर लीक्स हुए हैं एग्जाम के, वो किसी एक राज्य का सवाल नहीं है, कितने राज्यों में पेपर लीक हुए हैं और केंद्र का जो एग्जाम एजेंसी का वहां से भी जो लीक हुआ है, सब मिलकर के चर्चा करेंगे। ये बात हमने सदन में बताया, दोनों सदन में बताया। Kajing ya kenduk lang ki menteri bapet ya kakwat kakhia hapok ka syatri ka BRICS Health Ministers Meeting ka bakat Rio ha Chandigarh ha ka ba dakawai karai la pediang ya ka 16 BRICS Health Ministerial Declaration ka thong ban penklan ya ka jing ya treilang ha ka tanat ka kwat kakhia ka jing ai sumar da ki buit bat ki kor bat ki weide ki mat. Menteri Ketenat jong ka sarkar pedeng JP Nadda ula kedau ya ki sinjam bala shim ha ka bayadei bat ka kwat kakhia ha ka bor perkhat perdan ka jing pet benia ya ka jingpang ka jingwan benia, ka jingwat benia ya ka jingpang tuberculosis bat ka digital healthcare. Ka menteri kena jong ka kwat ka khia ka Anupriya Patel ka laong bakiri hapo ka syatri jong ka BRICS kilayatai bat yasam ya ki buj bat ka jinglap ha ka bayadei bat ka jingpentri kam ya ki rukom sumar da ki core digital banwanra da ki kendon balong salonsar halor ki dawai dashin ki tika bat ki core ki bor badon kam ha ka jing sumar. There are 9 priority areas of discussion, including our TB research network, the creation of digital health architecture, and also discussing our traditional and integrative medicine systems. And India has introduced 2 new forward-looking initiatives this time. The first is BRICS Mission for a Healthy Lifestyle, wherein we want to do an exchange of and sharing of best practices to promote healthy lifestyles and be able to tackle the rising burden of non-communicable diseases as well as lifestyle diseases.
And the second very important initiatives introduced by India is the BRICS network of Center of Excellence for tackling the mental care illnesses. So this entails coming together to strengthen our capacity building and our knowledge exchange to be able to provide better healthcare services for mental illnesses across the BRICS nations. BRICS countries, as we all know, they constitute 50% of the total world's population and also contribute to 40% of the world's GDP. So the idea behind this forum is to translate these trends that exist in the BRICS countries into actionable outcomes. Mentangin ya pai shaki khubor na keleng ke perthai. Kayeng dorbar jong ke US menta kesngi kala menjur ya ka an REW ya dari ke balakot syaka iway point khatsan trillion dollar US na ka benta usnem mang tingka arhajar arpunyo. Kani ka an ka kentup ya ka jing terwa ban penklan ya ka jing etrei lang hapring ki shipai jong ka United States bat ka Israel ki kam bay tingka na ka benta ki kam ya dari bat ka jing penkiu ya ka bainong ya ki shipai. Syu ya kani ka an REW la penkiu la pha syaka senit na ka benta ban bishar benya. Mentangin ya pai syaki khubor ya lekai. Kalempung ya lekai Commonwealth Games ka ba arpulai jong kalasdang menta kesngi ha Glasgow, Scotland ha ka ba kinong ya lekai na ki nyo pusau teli kiri kin ya shim benta ha ki jing ya lekai ba per na ka benta ki shipau sngi ki bansawan. Nakari India an mi khmat da ki shispa arpusan ngut kinong ya lekai hakaba an yalam khmat da kinong yo takma ki bakentup ya Niraj Chopra, Mirabai Chanu but Lovelina Borgohain. Menteri Ketenat Sports Dr. Mansukh Mandaviya ulaya kendu ya ke Secretary General jongko Commonwealth Games ke Shirley Ayokor Bochwe ha Glasgow ban ya keren halor ke jing penyar ya ke jing trailang hakikam sports. Kat ba ke India kadang penkre ban penlong ya ke Commonwealth Games ha usnem arhajar laipo. Syu ula penpauru halor ki jing temu jongka Khelo Bharat Niti bat Asmita Leagues na ke benta ban kentiu ya ki kam ya lekai. Menteri Ulashim benta bat kinong India haka cheer for Bharat cycling event ka batmu ban kentiu ya ka Fit India movement bat ya kinong ya lekai na kari India haka lempung Commonwealth Games arhajar arpun riu. भारतीय एथलीट आए हैं, उसको प्रोत्साहित करने के लिए, चीयर करने के लिए भारतीय डायस्पोरा के द्वारा चीयर फॉर भारत करके हमारे एथलीट का हौसला बढ़ाया है। साइकिलिंग के से दुनिया को ग्लासगो से संदेश दिया है कि फिटनेस दुनिया के हर नागरिक के लिए ज़रूरी है। भारत में प्रधानमंत्री मोदी जी ने फिट इंडिया मूवमेंट चलाई है। हमारा डायस्पोरा भी प्रधानमंत्री जी की फिट इंडिया मूवमेंट के साथ जुड़े हैं। कोई भी देश को समृद्ध होना है तो देश के नागरिक फिट रहे बहुत आवश्यक है। फिट नागरिक स्वस्थ समाज का निर्माण करता है और स्वस्थ समाज ही समृद्ध राष्ट्र बन सकता है। हम सब भारतीयों का विकसित भारत का संकल्प है, उसको अलाइन करने के लिए फिट इंडिया मूवमेंट के साथ हम सब जुड़ते हैं। Kalempong Badminton Promotional Tournament arhajar arpun riu kabaar kelasdang menta kesngi ha JN Indoor Sports Hall Polo ha kabala lumlang palat arspa angut kinong yelekai na keleng jong kejela kiban yakun ha kani kalempong kabalai sngi lenter kabatmu ban kentiu ya kejing yelekai badminton bat kisap yelekai jong kisamla. Menteri Sarkar Methodius Dekhar ulapli ya kani kalempong kabakentup ya kejing yakun ha kirta baper jong kishin rang kentai mixed doubles bat ha kekerdan veteran.
Haba ai jingkren ubak dekhar ula kentu ya kinong ya lekai ban syem ya kini kalat ka kabu bad ula penpau ya ke jingkong san jong ke jing ya lekai ban wanra ya ke jinglong renti ke jing ya trailang bad ka rukom im ke bakwet bakhia hapedeng jong kisamla. Selected to play in the upcoming national games. So I believe it will be a good opportunity for each and every one of you to showcase yourself, your skill, and to showcase your talent. If it's an opportunity, it's a big opportunity for all of us, people of Meghalaya, to host the national games in 2027. Sedang ke Lempung State Level Inter-School Karate Tournament Arhajar Arpun Rio Kabalai Puar mentakasngi Hasai STC Indoor Hall Nehu Shillong. Kabala penyat daka All Meghalaya Karate Do Association hakabala lumlang kumba praspa arngut ki kena shenrang bat kentai naki shispa Arpun Rio teli ki school ki badan hakeleng jong ke jela. Hakani kesngi la penkup burom yaki klor ya lekai karate ke Meghalaya u Daniel Damang Bahawarjri bat Gideon Tempuny na kebenta ke jingyo okor takma jongki haka South Asian Karate Championship ke Balalongha Bangladesh. Hakaba ke Meghalaya State Olympic Association kala sam ya ke kusnam pisa ke basan hajar tingka marwe. In a very, very important moment of the state where we are going to, as you are all aware, we are scheduled to host the National Games in March next year, and we have roughly about 10 months to be ready. And I'm very happy to inform you that the government of Meghalaya, under the able leadership of Sri Conrad K. Sangma, the Honorable Chief Minister, his cabinet, the Honorable Sports Minister, Sri Wainat Miki Shillong, the Department of Sports and Youth Affairs, the Meghalaya State Olympic Association, under the leadership of Faindi El Pariak and other executive members, we are all working together to make it a successful event. Tim mentapan nginya pet ya ke jinglong jingman jong kesun beneng hakeleng ki benta jong kejela. Hatura ke jingshit jingkriat kesun beneng ke bakiu kalong laipo degree Celsius bat ke bahiar kalong arpulai degree Celsius. Ke jingsngam ka hau-hau mentakasngi kalong nyopu ar na ke shispa ke jinghap slap kalong pra.r milimeter. Habapai pat shanong bak Shillong ke jingshit jingkriat kesun beneng ke bakiu kalong arpusan degree Celsius bat ke bahiar kalong kat kendai degree Celsius. Ke jingsngam ka hau-hau mentakasngi kalong prapo ar na ke shispa. Ke jinghap slap kalong r.1 milimeter. Kat bahajawai pat ke jingshit jingkriat kesun beneng ke bakiu kalong arpusau degree Celsius bat ke bahiar kalong kat kendai degree Celsius. Ke jingsngam ka hau-hau mentakasngi kalong prapuway na ke shispa bat ke jinghap slap kalong iway milimeter. Kajing batai lupa ya ke jinglong kesun beneng hatura Shillong bat jawai bat kala abandon ke jingjur uslap bat ke jingtiat uperthat haki babun ki benta jong ke jaka. Syuaban poi sya ke benta ke bekut jong ke tup kubor ngin ya pet biang sasyisin ya kimat bakongsan. Kami benya Menteri Rangbak ke Jela Konrad K. Sangma ya ke jing telun ke jing shna ya ki Meghalaya houses hakeleng kari. Tiar jurip kiriu syampang na IIT Guwahati ya ke Jaka berdekut surok hajan ke jingking umpar en betha udisi ban penstet ya ke jing maramot ya ke surok bak. Umudi balatau daki fast track code bantian bishar halor ke jinglat tu ki jingkeli ke examen need ongru bakathong bahak khmat do jong ke sarkar ke dei ban ai ya ke lawai ke basngan ya ki samla puli. Where Menteri Ketenat Parliamentary Affairs Kiran Rijiju banyatai halor ke jinglat tu ki jingkeli examen need
ong ru baka sorkar ka kloy ban yatai klem dabu kendon. Bat yatai Menteri Ketenat kam yalek kai ke sorkar pedeng ban penklan ke jingye treilang hakikam yalek kai ha ke jingyelang balalong ha Glasgow penkrek ke India ban yok penlong ya ke Commonwealth Games ha UR hajar laipo. Ti perlok kat tu ngilapoi syaka bekut jang ketup kubor jangi mentah ke janmiet hadu bangin daya syambiang bat pi lasai kesngi kublaya pi barok.